Patut iragané curhat né. Ngisi keluh kesah isi atin ragané. Raga merasa nyesel idupé. Uling cenik ngantek gedé amuné. Terus ngalih gaé suba. Peteng lemah dot ngalih gaé. Uling semengan ngantek sanja ngantek peteng. Idupé tamonean gén. Nah, lamun kéto sing lain nak lain bukan ya nawang sing itu. Nah, iraga bisa lah nuturin orang-orang cara beli kéto ngelah keluh kesah to. Nah, sugra né dot. Oh, iraga ngidih tutur, ngidih pituah. Apa né iraga napang nyak apa luungan nasib iraga ulian tutur doté. Nah, coba aja yang ngidih tutur bedik gén, kéngkén to jalan. Tenang, Beli. Biar beli mabakti pura ané sing ngentasin jelema. Lamun ba iraga nu ané madan teteh karma, Beli. Ané madan iraga pedoman hidup, tetep deh lakar amonean hidupé, Beli. Tetep deh iraga merasa keuangan. Kadang-kadang, Beli, kata-kata né mempengaruhi dalam kehidupan rezeki itu, Beli. Contoh, Beli. Tiga kata yang pertama, Beli. Apa to, Dot, nak tegarang orahin, Dot. Kata-katané sing dadi orahang ya timpal, ya nyama, ngaku tidak bisa. Kata-kata tidak bisa tuh asal beli raga mengucapkan kata tidak bisa, otomatis dalam pikiran iraga ba tidak mampu, tidak bisa menguasai. Contohnya beliau, cara beli megaé bangunan kéné, ada bos teka ngaku tidak bisa. Otomatis pemikiran bos itu jog pasti sing nawang apa. Berarti ba jog iraga ba sing bisa megaé kéto. Kéto, Beli, ané pertama, Beli. Yang kedua? Ané kedua tuh tidak mungkin. Tidak mungkin. Kata-kata tidak mungkin tuh jangan diucapkan di sembarang tempat. Apalagi lah ngajak kumpul, ngajak timpal, ngajak nyama-nyama. Seandainya kata-kata tidak mungkin tuh ada pertanyaan, ngidang ci ngarap paguan deh. Iraga ngorang berpikir paguan itu ruwet kéto. Terus iraga ngorang tidak mungkin, otomatis pemikiran bos itu nak ngelapis bedik, ba tidak mungkin pasti ngalih pengayah liu kéto model beli. Kan jelas-jelas ba bos itu pasti sing nerima, Beli. Karena ba tidak mungkin jawabannya kéto. Oh, nah, yén ané pertama, kedua, beli ngerti suba. Terus jani ané ketiga tuh kéngkén, Dot? Ané ketiga tuh kéngkén men orang. Yang ketiga penjelasannya, ngaku bisa. Bisa kéto. Kata-kata bisa itu otomatis dalam pemikiran tuh, pemikiran bos itu ba pasti ngaku bisa, padahal iraga tidak mau belajar ke belakangnya. Padahal banyak-banyak pekerjaan yang kita harus pelajari. Mara beli mesin terap kéné, otomatis beli yang ngaku bisa, pasti kan dia bisa meterap dén. Bisa meterap, bisa kéto. Pasti kan dia meterap dén. Kéto. Ada nih lagi orang, apa kata-kata apa kayak gitu-gitu. Ketimbang iraga ngomong bisa, kadang-kadang pemicu pemikiran kita itu mempengaruhi daya serap bos. Daya pemikiran bos itu, "Ini bisa, cuma bisa meterap dén," kéto, Beli. Kata-kata nih, entu ané teteluné tuh, ané iraga ané diucapkan di sembarang tempat, tidak bisa, tidak mungkin, dan bisa. Tiga kata tuh, tiga kata keramat tuh, Beli. Ini, Dot, kata-kata ini pertama tuh raga paham, terus kata kedua paham, kata-kata ketiga paham. Ini jani raga kan tujuannya kan pang hidup raga pang artinya dia ngalih sugih. Adané pang payu makan, nah adané pang sing sakit, sakitan, pang sing gelem, kéto modal yén. Jadi seumpama ada bos teka, iraga ngorang sing bisa, men kéngkén jani carané tuh? Kéto, Beli. Maksud beli ini tawang. Pang maan gaé kan, pang maan rezeki kan. Nah. Pang payu makan kan. Ah, pang payu makan, di pang ngidang maturan, mayadnya happy-happy kéto. Sebetulnya itu gampang ati tuh, Beli. Apa tuh? Ni ba ané ngkebang kén Tuhané kata-kata ini. Adi Tuhan ngkebang kata-kata tuh. Karena ini kata-kata keramat untuk penolak ané apa deh, cara mana tuh? Anaké nundén megaé itu pang tetep ke beliné kéto kan, kéto maksudnya kan? Alus carané. Abesik tuh, Beli. Apa tuh? Kebus dingin deh orang, Beli. Kebus dingin. Ini sajaan yang kebus dingin. Sing mungkin. Sing mungkin kéto. Sing mungkin. Amun iraga seger ngorang kebus dingin, otomatis rezeki ini jog teka mendadak kéto. Oh, kéto. Adi soleh-soleh té asané tepuk ni adi tundéna kebus dingin iraga. Yén suba kebus dingin, gelem-geleman, nyén ngemang iraga gegaén lantas, Dot? Ditu ba kata-kata keramaté ané ngkebang kén Tuhané. Kéné contoh beli nah. Jani ada bos teka. Otomatis kan ngidih gaén beliné, kemudian magaé ditu kan. Yén jani orang iraga kebus dingin bané, otomatis iraga kan bang pipis masuntik tuh, melipil, meperiksa, kan bepiskes tuh. Iraga nak sing kebus dingin, bepiskes masuk. Nah, piskes itulah anggon bayarnya, anggon minum-minum, anggon lali-lali gitu tuh. Kan pis malu man, sing magaé tapi man rejeki. Ya, seperti itulah beli. Itu kata-kata keramat tuh gitu. Wih, sajan Dut, iraga né, amonto lioné ngelah timpal lo. Sing ada kenehné luung, Dut. Oh. Ya. Kemu mai, kemu mai pragat jak ané ya sing cocok asan di kenehé. Nah, ané jani né mara cocok pas, Dut. Oh, pas, Dut. Nah, né jani kan iraga né suba sanja né kata-katané busan to iraga bepaham, bensep iraga ke jumah, kayeh, sud kayeh makan, makeneh, ngenehang kata-katané busan to né orang tetelu to. Nah, amonto gén, né jani iraga kal mulih malu. Oh, nah, besanja né. Oh, besanja né sampi né kondén ngamah jumah. Nah, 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 beli. Oh, yang amen sing nyén kurenané ngopak nang ke jumah. Nah, nah, beli, adéng-adéng beli nah.